Турци пачхьалкх тӀехь хьагойтуш, керста динехь хилла волуш волу цхьа стаг ву, шен тӀехь вукхул масийтта бӀе стаг тӀехь а хӀоттийна. Йоккха жӀар хьа а эцна, шен хьалха цхьа тептар а диллина, цхьа хӀума йоьшуш ву иза. И йоьшуш воллуш волуш, эца Турци махкахь азан дӀадолийра. «Аллаху акбар, Аллаху акбар», аьлла, азан дӀадолийначу хенахь, и кафир воллушехь, кара жӀар, воккхул йоккха жӀар эцна воллушехь, и азан дина даллалца, шен молитва эр ду-кх цунах, шен тӀаьхьахӀиттина болуш болчарна дуьйцуш хила долуш долу шен тептар саца а дина, и азан дина валлалц собар дира цо. Валлахи, АллахӀ Дала ялсаманин ойла а хьовзийна, ийманан ойла а хьовзийна, и ялсамане вахийтар доккха бахьана ма дара цо динарг. Эца азанан лерам бира цо, бусалба вежарий. Тахана вайн бац шуна и лерам дукха болчеран. ХӀинца ши-кхо де хьалха хьуьй ламаза мол кхойкхуш волуш, а метте ши машен чу теттина, чу теттина, а метте стоянкехь ду шуна иза. Ши машен чу теттина, эшарш юкъаш, Ӏаш бу юта нах. Вай хӀунда ца лардеш ду вай элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, азан дечу хенахь, шайн дуьненан къамел хьаддитталашний, шайн бохь хьадбитталашний, азан дечу цунна тӀаьхьа аллашний, цунна тӀаьхьа аьллачул тӀаьхьа хӀара доӀа делашний, нагахь санна аша и бохь бахь, кхана долчу къематдийнахь ша шуна шапаӀат дийр ду шуна, шу ялсаманеш дигарца аьлла волуш волу вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат вай муха ду, бусалба вежарий? Ма эхь ду иза, ма гӀиллакхе дац иза, бусалба вежарий. Оцу ламаз дечу замангахь бӀаьста Ӏаййам неӀарш дӀачӀаьххула, бӀаьста неӀарш йиллина йолчу хенахь, оцу ламаз дечу хенахь къар, къар нах моьттур дац ца. Царна и фард ламаз тӀедиллина а дац, уьш «хьаййа Ӏалас-салат, хьавола маьждиге» аьлча, и кхойкхуш вац. Цуьнан и касас деш доцуш санна, хӀара ерриге юьрт хьераяьлла лелаш хуьлу, оцу ламаз дечу хенахь ца хуьлу, мух-мух вон, эшарш тӀе а йохкий лелаш хуьлу. Вай Делан элча веза боху вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху метта Абу Исхьакъас ма-аллара, цуьнан суннатана тӀаьхьадазар чӀогӀа кӀезиг ду-кх вай, бусалба вежарий. Валлахи, эхь ду-кх иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала ийман лойла вайна, бусалба вежарий.